Og vi har 1,79. Nunatsinni sakkutuut kalaallisut oqaasillit pisariaqartinneqarput. Det er modtaget 1,74, 3,65 og 1,98. Soorlu sakkutuut imarsiortut. Vi vil gerne have flere. Så derfor Amerlanerusut illersornissamut sulisussat atorfinitsikkusuppagut. Issittumi sakkutooqarfiit uani takuneqarsinnaapput. Nakkutigisassaallu uani ungaluit sungaartut iluini takuneqarsinnaapput. Men det er alene anbefalinger. Sakkutuunngornissamut pilerilersitsiniaalluni illoqarfinni arfineq-marluusuni paasititsiniaanerit aasaq ingerlanneqarput. Soqutiginnittoqarporlu. Atuareeruma sakkutuunngorniassaanga atuarneq naammassivakka. Immaqa ingerlaannaq. Atuagarsornikkut timimillu atuisinnaanermut soqutiginnittut 111 nunatsinni misilitsipput. Aatsaalli Danmarkimi misilitseqqaarluni sakkutuutut ilinniartoqarsinnaavoq. Som vi for første gang gjorde her i år i Grønland. Kalaallit Nunaanni siullerpaamik taamatut paasititsiniaavugut, soorlu sakkutuut suut ilinniagarineqarsinnaanersut paasititsiniaalluta. Inuusuttullu misilitsisinnaanissaannut periarfissillugit. Sakkutuunngorniarnissamut paasititsiniaasoqareersorlu sakkutuutut imarsiortutut ilinniarnissamut marluinnaat massakkumut isumaqatigiissuteqarfigineqarput. Amerlinissaalli naatsorsuutigaat. Jeg er jo i løbende dialog med Piarsarfik. Piareersarfinni ilinnialerusuttunut siunnersuisartut oqaloqatigiillattaanerini ilisimatinneqarpunga kalaallit inuusuttai arlaqartut Danmarkimi ilinniariartorusuttut, taamaammat oktobarimi, novembarimi siunissamilu amerlanerusut ilinnialernissaat naatsorsuutigaara. Sakkutuunngorniarnermi Danmarkimut ilinniariartariaqartarneq danskisullu oqaatsit aporfiusarneri kalaallit sakkutuunngorniarlutik ilinniartartut ikinnerannut pissutaasorineqarpoq. Kalaallilli amerlanerit sakkutuunngortaleriarpata qinnuteqarusuttut amerlissasut naatsorsuutigineqarpoq. Så jeg har bestemt masser af Naatsorsuutigilluinnarpara iluatsissinnaassasoq amerlanerusullu ilinnialertarumaartut. Sakkutuummi kalaallisut oqaasillit pisariaqartinneqarput. Sprog, synes jeg, er en helt indlysende ting. Kalaallit Nunaata imartaaniitilluni kalaallisut oqalussinnaasunik inuttaqarneq iluaqutaassasoq erseqqilluinnartutut isigaara.